Batuk pilek pada anak tidak selalu semuanya disebabkan karena bakteri. Ada juga yang disebabkan karena virus yang biasanya akan sembuh sendiri jika daya tahan tubuh kita baik. Jadi apa yang perlu kita lakukan adalah meningkatkan daya tahan tubuh kita dengan banyak istirahat, memberikan makanan dengan cukup nutrisi, kayak protein ya, protein, kemudian serat yang kayak antioksidan seperti pada sayur dan buah, dan banyak minum air putih. Hindari makanan atau minuman yang terlalu manis karena itu mensupport proses peradangan di dalam tubuh sehingga nanti lendir ini semakin banyak gitu. Nah, selain karena virus, kadang-kala batuk pilek ada juga yang disebabkan karena bakteri. Nah, yang karena bakteri ini yang memerlukan pengobatan yang tepat dan rasional. Nah, ini yang harus periksa ya, periksa ke dokter agar mendapatkan pengobatan sesuai dengan indikasinya. Jadi tidak yang beli sendiri, diobati sendiri dan sebagainya. Gitu. Dan perlu diperhatikan ketika kita mengobati anak ya, mengobati anak itu kita juga harus tetap support ya, menjaga apa yang dikonsumsi oleh anak. Jadi jangan sampai kita udah obati komplit tapi anak kita jajannya masih sembarangan. Terus kemudian aktivitas tidak dikurangi sehingga kurang istirahatnya. Nah, faktor-faktor ini tadi kurang mendukung dalam proses penyembuhan anak kita. Jadi yuk kita harus sinergi. Dokter ya udah ngasih obat ya, orang tua nih jaga betul apa yang dimakan oleh anak-anaknya. Jadi jangan sampai ini udah batuk, udah pilek, anak dibiarkan tetap minum es krim kayak gitu, jajan-jajanan yang ada pengawetnya seperti itu. Semoga tipsnya bermanfaat ya, agar anak nggak terlalu banyak minum obat.